Kardom karbi englong pinya video kelalo ilitum karbi film mate alamajan aljiding kulo kelang iglong le lasi puthot ilitum lang iglong po akimi alamajan men kelalo khamke labang so alamajan non ke bangji aru cheklo ingko ani si release ponpo galaxy hol di polong lasi bini gelabang so alamajan potak le full detail lang isinang totangte a video le start iglona khamke labang so film mate alamajan long chepajana bang phupen abang phitomen ke lahai ikhenlo Borlongki Timung Fuji Bosomatari Margaret Terangpi Sardili Terang Crosswell Timung Longki Teron Dilip B John Pan Lizangpi Lapen Serlibon BP alang itu melo labang so alamajan oke cepajana bang puben abang pito meglo labang so alamajan non ke bangji me cheklo 20 anisi reason po galaxy hole di polong lasi anuti na panta kelangunji phansi chunungri iglo mate ilitum kar bi alamajan chelangdon iglo na nartum nason kai ki kar benglong amko panam se thang nai video hai mate ektor sa video lang iberite nartum hashtag channel official subscribe minon tapi like taping non mini video kelansi kang tonlo kurang tu